Outside, this is Erciyes Mountain, 4,000 meters. This is volcanic How mount. many meters? 4,000 meters. 4,000. Erciyes Mountain. Adam zaten bize maçın kimse yok diye biliyorum. Doğru değil mi abi? Sağ üzerine tamamen serbest. Anlaşıldı abi. İrtifadaki Skyway alan bir yön hız bölgesi verir misin? Havalimanı Kilobol. Hangi kayada lan? Çalıyorum Juliet Delta. Juliet Victor seviyede. Çalacağım ben de. Çalımla dinlemeden. Üzerine geldim. Ben de duruyorum. Zulu Bravo konuşan Delta Papa. Yükselmek için sizi bekliyorum. Yükselecek misiniz? Alçalacak mısınız? Havalimanı bekliyorum. Bölümlerimizden geçiş yapıyorum. Anlaşıldı sevgili. Ne anda çok
Thank you, okay? Çalışın testi.
Ahmet abi Suat. Gerek yok. Önümüzdeki muayene yapalım. Kimse yok. Tamam. Anlaşıldı abi. There is small window this side, pigeon houses. This small. You want to touch it? Hello, taxi. He said are you going to fly?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Okay, now this way. Good morning again. Sunrise. Suat geçiş yaptınız mı? Aziz hocam maalesef tam üzerindeyiz hocam. Sola boyunca geçer geçmez yükleyen gideceğim. Anlaşıldı. Charlie Oscar, Charlie Papa üzerine doğru giriyorum. Charlie Oscar seviyesinde Papa Oscar üzerine doğru giriyorum. Konuşan Oscar bravo. Aziz hocam Tango India'dan yana serbestsin hocam. Birazdan gözlerine girer. Takip içerebiliriz. Anlaşıldı. Yeni gördüm sizi. Sesini hatırladınız mı? Çok fakat bizim altımıza doğru geliyorsun. Bizim burada rüzgar bayağı sakin. 10 kilometre. Dışarıdaki bize doğru geliyorsun. Beni mi anlatıyorsun Suat? Hadi hocam yükselişini durdur hocam ya. Asfalt bizim altımıza doğru geliyorsun. Konuşan doğu tarafından alçalıyorum. Beni görebiliyorsun.
Bizi hocam. Şibar Romeo, Başakşehir'e şu anda tepkilerindeyim. Alçalı'nın talimat. Üzerinizden yakın mesafeden geçiş yapıyorum. Geçmiş olurum. Aldınız hocam Suat. Suat dinliyorum. Merhaba hocam, ortalıkta mısın? Seviyede devam edip alçaladım. Anlaşıldı. Ayrıca hocam sen bizden daha hızlı olduğun için sen açıldıktan sonra biz de açılacağız. Bakalım son seviyeye devam edecek. Uzun çağrılı konuşan Foxtrot durumu lüzunuz yazacağım bilginize. Fatih sen söyle versin bir geçelim. Yok ya. Hocam benden yana serbestine konuşan tanrıdasa. Bravo konuşan Lima Charlie. Bizim alçalıştayım. Serbest mi yükselebilir miyim seviyene kadar? Altında balon var, geçiş alçaladım. Charlie Tango Arsenal Service. Anlaşıldı. Down here there is Lava Lake. This side, Lava Lake. And this side Göreme, other side Uçhisar Kesterli.
Now 300 meters. The balloon is Cappadocia down here. Okay? This balloon Cappadocia is outside. Down here, this balloon is down garden house. Yeah, popular one.
Nerede abi hepsi? Abi bir iki balonla yükseleceğim. Anlaştık. Yükselip karşı tarafa alalım. Araç niye böyle var? Anlaştık.
Hocam biraz geri gel. Biraz geri gel. Tamam, bekle, bekle. Biraz yüksekliğe doğru.